amigos? Sean bienvenidos a un nuevo video de música para tus dedos. Yo soy Mario y hoy estamos aquí en el Teatro Morelos de la ciudad de Toluca, Estado de México. Hoy vamos a tener un video un poco especial, ya que vamos a entrar a un soundcheck de una artista pues ya reconocida, una artista profesional, y pues vamos a estar conviviendo un ratito con los músicos profesionales que tocan con ella. Así que acompáñenme a ver este video. Ahorita estamos esperando que lleguen los músicos, y pues mientras tanto vamos a ver un poco de lo que se encuentra aquí fuera del teatro. Y esperemos que les guste, suscríbanse, quédense con nosotros. Yo soy Mario y esto es música para tus dedos. Continuamos. Amigos, pues ya estamos aquí caminando en la parte externa del Teatro Morelos, y pues vamos a ver si encontramos o si llegan los músicos. Ya preguntamos por dónde llegan, entonces vamos a ver si ya estarán por aquí, o si no tendremos que esperarnos un poco, pero estoy bastante emocionado, así que todavía no llegan, todavía está cerrado. Por ahí es donde empiezan a llegar, así va a entrar al teatro. Entonces pues vamos a esperar un poco, vamos a esperar a que lleguen. Mientras tanto vamos a dar una vuelta para que conozcan el teatro aquí por fuera, y continuamos. Muy bien, pues estamos aquí ya en la entrada principal del Teatro Morelos. Estamos ahorita en una época o en unas fechas en las que vienen artistas aquí al centro de Toluca. Por ahí está la Catedral de Toluca y tenemos feria, juegos mecánicos, y esta es la entrada principal. Vamos a verla. Aquí es donde se forman las personas para entrar a ver los conciertos. Entonces aquí es donde al ratito va a haber pues las filas para entrar a ver a Edith Márquez, que es a quien estamos viniendo a grabar. Y pues bueno, esperemos que les guste este video. Y pues quédense con nosotros, ya vamos a entrar. Y así es como se ve el Teatro Morelos. Ese juego de allá enfrente se ve que está bien intenso, Vean cómo gira. Se ve bastante intenso. La verdad yo no me subía. Y aquí viene lo más rápido de la feria. Vienen como a 120, más o menos 120 kilómetros por hora. Mira, ahí aguas, ahí viene. Ay, güey. No, continuamos. Así es como llegan, así van llegando los músicos.
Ahorita vamos a llegarle, ahorita nos vemos. Sale. David. Aquí es la puerta por donde entran. Es donde andaba perdido, pero bueno, ya estamos aquí. Y viene aquí. Muy bien, amigos, pues ya estamos aquí adentro, no podemos hablar mucho. Ya estamos adentro del teatro. Estamos exactamente en el escenario. Y pues aquí están los músicos. Van a hacer el soundcheck. Es muy posible que no podamos grabar porque va a venir el artista principal, que en este caso es Edith Márquez. Entonces pues aquí vamos a hacer algunas tomas en lo que llega, y ya que llegue ella al escenario pues tendremos que apagar la cámara. Pero pues mientras tanto vamos a hacer algunas tomas. Vénganse acá al área de las mezcladoras y todo. Aquí tenemos la parte trasera del escenario. Baterista. ¿Cómo andamos? Ahorita me tomas unas fotitos, ¿no? Claro que sí. Eso, papá, muchas gracias. Sale. Él también fue mi maestro de batería. Entonces les comentaba que él fue mi profesor de batería en técnica de doble pedal. Aquí están todos los metales. Y por aquí anda David, bajista profesional. Así que esto está muy interesante, amigos. Está bien chido. Nunca había estado tan cerca de un escenario profesional, de músicos profesionales. Les comento que no puedo hablar muy fuerte, pero vean que bien se ve. Papi Reina. Zoom. Me parece que ella es corista. Y pues ahorita continuamos. Ya se están preparando para hacer el soundcheck. Como pueden ver, ya está todo listo. Bueno, pues ya está listo. Todo listo para hacer el soundcheck. No sé si se escucha mi voz o no. Yo la verdad me siento un poco nervioso. Ahí van a probar la batería. Eso sí que se siente, ¿eh? Se siente el poder de ese sonido.
acercarnos un poco. Ahí está, ya se ve todo. Y también podemos hacer zoom. Vean nada más ese zoom. Ni Televisa tiene ese zoom. Aquí van a probar la guitarra, amigos. Muy bien, amigos, pues aquí también nos damos cuenta que a nivel profesional pues también hay que estar ensayando, hay que estar ajustando cualquier detalle para que las canciones sean perfectas, para que no haya variación en tiempos, notas. Entonces pues eso es lo que están haciendo ahorita, checando notas, acordes y pues que todo suene bien. Aquí tenemos, me parece que es la mezcladora principal, la del sonido que sale de las bocinas hacia el público, porque cada quien tiene un monitor.
Muy bien, amigos, ahorita ya va llegando aquí el mariachi. Ahí está. Vamos a ver qué tal se escucha. Ahorita están preparando, afinando y todo. Vamos a ver qué tal. Suscríbanse. Suscríbanse. Bueno, amigos, pues ya nos vamos. Ahorita no sé si volvamos a poder grabar, pero ya llegó Edith Márquez y entonces ya no podemos grabar. Pero pues ahorita nos vemos. No podemos grabar hacia el frente, no queremos tener problemas. Pero lo que sí es que pues puedo grabarme yo mismo y escucharla cantar, ¿no? Entonces así vamos a hacerle un rato. Se acaba el camino y ahora no sé a dónde ir. Ahora siento que la tristeza se acerca y me empieza a seguir. O sea, en mi vida no hay verdadera. Se empieza a caer y de nuevo se empieza a encender. Ensañada y lista. No podemos grabar, amigos, pero pues aquí viendo mi hermosa cara.
Muy bien, pues ahorita ya estamos aquí por comer. Estamos en el restaurante. Ya se terminó el soundcheck, entonces ahorita lo que sigue pues ya es el concierto como tal. Vamos a pedir chance de que nos dejen grabar algo y pues espero que les esté gustando. Suscríbanse, vamos a tener más cosas así. Estamos conociendo grandes músicos, entonces pues eso les va a gustar, eso está padre. Entonces ahorita vamos a terminar de comer rápido porque pues ya empieza el concierto en un par de horas y ya saben que se tienen que cambiar y bueno, hacer los últimos detalles. Entonces comemos y regresamos al teatro para el concierto, así es que continuamos.